Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Times Media torfóttu onorá Ruáingga bábbain, maa boinain, hár musolmanor hañsé assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakatuhu. Aijja ekkán zoruriya hóbor loiyóre onorár muúntu házir ówa giyé, ziyán niki ail card, Bangali card, yián añáráre dóraibálla buli kucíc gorédde NLD-r hókumot aái baade yó, yar age Tensingor hókumotor mazé yó iín goijjíl, USDP-r hókumotot tákite. Tóile ehón NLD aái baade yó same kucíc yián gorér. Hoek din age Arkanor hoekkán murunor mazé zaiyóre, zeén niki Mrauk, Ponnaijong, Sittwe, zaga ba zaga zaiyóre e green card iín loibálla buli ítara bicí kucíc goijjé. Híinottú alhamdulillah añára Ruáingga koum buzíyore, ziyán niki añárár borbadi card buli hoi buzíyore, noloiyóre taráre cúndor gorí juab diyé. Héilla aiyédde háilla 20 taríkor mazé, 20 tarík Jun macót binna 8 baze Boumou Thinleng tará ítarar kissú Appuer Assir manúic ókkol loiyóre añárár Mongdo, Busidongor, Rasidong héilla zaga ba zaga remmi reppa ókkol loi miliyóre, murubbi ókkol loi miliyóre uggúa boithók gorí añáráre green card, NVC card iín dibálla buli bicí hodún kucíc goríbou. Iínor mazé hás gorí hoittó ekkán zagar mazé ek dhoilla awaz ófan, ze awaz niki sirif Ruáingga yar age yó accíl, ehóno asé. Añára Ruáinggattú lori nofaron, noloronán behtór óibo. Ruáinggattú loriyóre zodi Rakhain Muslim buli hoiyóre lodde óito gile yó baijjí, Bangali buli hoiyóre lodde óito gile yó baijjí, ar zodi na Rakhain, na Bangali, na Ruáingga, honó ekkán sára héilla dedde óito gile yó baijjí, añáráre Ruáingga buli hoiyóre zodi ekkán fáça hábos dedde óito gile, híyan añárálla buli bicí ekkán behtór. Ki hotálla buli hoilé, zodi ehón green card, Bangali card zodi loidde óito gile, añáráre bidecitta añára nizoré nize sóbut goijjí de héilla ekkán ham ói zaiboi. Añára bidecóttu góliyóre añára hé decór ekkán sóbut loidde híyan ói zaiboi. Yiánoré añáráttu bicí húciyar tákibálla buli onorár hañsé kessú bái beradar ókkolore mesej cán dibálla buli aros goijjé hísafe onorár hañsé emarjensi torfe aágiyé. Toi hás goríyore zodi Bangali card loódde óito gile eduggún kurbani, añárar eduggún gór, bari, zaga, zomin, cóy sompotti, héilla maa, boin, berador, babbáiyain, zeduggún niki kurbani giyé goi, cóhid giyé goi, mosóid modorasa, iín beggín faníye faní ói zaiboi, tará odode añcibó, ítara ze koum, hé zati, héilla loiyé de onorá soó buli hoi duniyar muúntu ítara dhekelar di faribó. Bolke kessú manúic Ruáingga buli hoiyóre guzoredde, Ruáingga buli hoiyóre Ruáinggalla buli ham goredde héilla manúic iín córmindat fori zaibou goi. Toi onorá hoi faro, Rengunor mazé kessú añára Ruáingga koumor babbáiyain de Ruáinggar sóbut ókkol loiyóre kessú kelendar sábail, tarár aijja hálot onorá soó, thoóila mukót diyóre ziyól góli ói foijjé, iín kurbani diyé. Héilla bicí manúic góilla óide asé, bicí manúic decóttu neeli giyé de asé, bicí manúic Ruáingga buli hoiyé de yíanolla fiça háiye de asé, bicí manúic Ruáingga hoiyé de yíanolla mara háiye de asé. Toi zaga híinor mazé aijja tuñí edde aññí ói faittám. Hédun manúice kurbani di félaiyé sirif Ruáingga ekkánolla buli. UN or mazé Ruáingga yó no, Bangali yó no, Tensing hókumot, USDP hókumot ze októt niki accíl, hé októr mazé ítararé Bangali hoil, tará nizoré nize Ruáingga hoil. Eén hoiyóre ekkán sathók gorí diyé de hoi faro. Híyanor mazé ki leikké de, añára hítararé Bangali yó no hoiyúm, Ruáingga yó no hoiyúm, taráre Rakhain Muslim hoitó saiyúm. Rakhain Muslim hoón maáni ki? Añára Mokor baade héçe aiccí de. Mok orijinal, añára duplicate, híyanor maáni héilla aiyér. Toi lamba kissá uin ziín niki Tong Ko Chou, Nok Ko Chou, iínor babote yar age bicí hoó giyé hísafe híinor babote no zair. Sirif uánnan hoitó sair, e Ruáingga yíanor babote bicí añáráttu kurbani ókkol háiye, ar bicí nuksani ókkol faiyí, sirif hotá híyanor zoriya. Ehón last thaim aigiyé goi, hítara onoráre zodi green card yían no loódde óito gile kessú gorí no faribó, kanun motafek yó gorí no faribó, gobdari gorí yó gorí no faribó. Dhimokresi kanun de hétolla añára Ruáingga, añára Ruáingga, añára Ruáingga. Ruáingga baade ar kessú no sini. Cúnar thal dile yó no sini, rufar thal dile yó no sini. Añára Ruáingga be sini. Añáráre oinno kessú dile añára no sini, añára no zani. Eén hoiyóre juab fán doonnan behtór óibo buli. Zar zar elakar mazé, zar zar muúnor mazé, zar zar farar mazé, zar zar egana gucthí ókkolóre beggúnoré e hotágan zanai diba buli acá gorá zar. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.